Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi Evil Intent, 2019 kum a chun release ana kibol in ahi. A thusim hi anom in agimnei lheh jengin, thusim a hung lut jousen ajona chan gei ina ngai ding uvin kahin tem uve. Movie kipat ahin, lou insunga nurse khat hi ahung kimu in, amin hi Queen ahin. Queen jong adamlou nupi khat kom in ache in, hiche nupinu hi haithei jilou chu ahin, oxygen akisuhto in, ama jong chun a oxygen chu a off peh in, apai chu ameh abing peh in ahile, nupinu chu ahailel lheh jengin, athi jeng ding bou hi ahitan. Hitia akisa laitah chun ama jong apam langin apotdoh in, doctor ho chu akouvin asam tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, doctor ho jong hiche lai mun chu ahung lhung tauvin ahile, nupinu chu ana hailel tan, amahon jong ahinkho huhhing tei ding ati jeh uva chun a off chu achuchasot peh tauvin ahi. Hitia doctor hon nupinu aboipi laitah uva chun, apam langa kona chun Queen chun nupinu chu ave in, akipah lheh jengin ahi. Ahi hi ama hi nurse phalou, mi phalou chu ahin, ama hin hitia akijen ho hi asuhgenthei a ahiloule atha ahile kipah ji chu ahin ahi. Hichea doctor nu chun nupinu hinkho huhdoh tei ding ati jeh chun, nupinu off chu sot kit in ason in ahile, ajona chu nupinu chu ahung haidoh tan. Hitia ahung haidoh a chun, Queen jong chun seibe ding ahepon, adalha tan ahi. Ajeh chu nupinu chun Queen chu ahung limdoh doh teng muhen lang hile, aseipai jeng thei ahi jeh chun aman jong akihetsah nompon, thipbeh chan adalha in ahi. Hichen scene akikhel in, jingkah khat ahin, insung khat hi ahung kimu in, ajipa min hi Todd ahin, ajinu min hi Mira ahin, achapa hon min hi Max ahin, ajinu in jong ajipa neh ding chu asempeh in, aboi khucheng jengin ahi. Achapa hon Max hi akeng na ahin, hiti chun lam kichangin ajot theipon. Molkang tobang hi akiphu in, lam ajot jin, hiche jong chun ajot kichang theipon. Anu in alunggimpi na chu, step ho a jong ipi ti kum ding ham, ahilou ahile ama in phat jouse avet joulou ding jeh chun alunggimpi jin ahile, ajipa in ajinu koma chun, lunggim val hih in, hiche ang chu che thei nante tin aseijin ahi. Hichea hin nurse aphalou nu Queen chu ahung kimu in, amanin jong achapa hon deitah a avet jou hon lou ding, avetsui thei hon lou ding jeh chun, achapa hon vesui ding, adon ding, akicheppi ding ahin, Queen hi akoi hon in ahile, Queen jong hiche lai mun ahung lhun a kona chun, a in bangin agel in hiti chun noptah in aum in ahi. Amahon jong an neh ding ahi ti tauvin, hiti chun an ane go tauvin ahile, hiche pet don tah chun, Max chun amolkang chu ahin lehlha kha tan ahile, Queen jong chu aga kon in, aga la in, ape kit in, hitia ape a chun, ache le teng le akisuhkhah na ding ahin, hiche akijopna chu asu loose in ahi. Phat chomkhat jou ahin, Todd jong office a che dingin ahung um tan, ajinu Mira chun von a ahpeh in ahile, alangkhat a Queen chun amani umchan chu ave in, athangse lheh jengin ahi. Queen hin Todd hi adeichat in, hitia Todd adeichat hi ajinu dinga kichat umtah chu ahin, jou teng le ipi thilsoh um ding ham vang chu akihepon ahi. Mira ajipa apotdoh jou a chun, Mira aloinu hi a in uvin ahungin, hiti chun amani jong mun khat in akitung hon in akihoulim hon in, Queen in jong Max chu akicheppi in akideipi in, hichea chun khat teni kihoulimna chu angai lheh in ahi. Mira aloinu in jong Mira koma chun, hiche lai muna Queen akoi hon sanga khun, nurse khat toh nachapa hon vesui dingin koi hon le chun phajonte tin aseijin ahile, Mira in jong aloinu koma chun, ahipoi, tuchan in vang, Queen in Max adon dan, asin dan, akicheppi dan vang khu aphah e tin aseijin ahile, chomkhat jou a chun, apam langa hin achapa pen gin chu ahin ja tan, amani jong apam lang jong aga lhaidoh hon in ahile, achapa chun hiche amol chu ana kisot boh in, ana lhuh in ahi. Queen jong chun ana boipi in, ama jong ache in, akom alhun a chun, achapa akise lhuh chu Queen chu angoh tan ahile, achapa in anu koma chun, Henu, ama themmo imacha aum hih e, kamol kakisot boh kha ahile kalhuh e, tin aseitan ahile, Mira in jong apehpeh na chun doctor ho phone abol in, athah beh a khat ahung thah diuvin aseitan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Mira in Queen koma chun, achapa akise lhuh a Queen angoh jeh chun, ngaidam akithum tan ahile, Queen Mira koma chun, ngaidam thumna ding imacha aum hih e, kahethem e, minu in acha angailut dan nangin jong, nacha nangailut chu, nachapa kise lhuh chu nalunggim behseh a, seilou ding nasei kha ahi, tin aseijin, cha halpi a donsah ding atin ahile, Mira chun, kachena ding khoh teng me atin, hitichun aman jong gari akiman in, doctor ho toh akimuto in, doctor ho koma chun, achapa natna chu aseitan ahi. Phat chomkhat jou ahin, ama jong in lang ahung kile kit tan. In ahung lhun a chun, Queen in jo a, cha adonsah man lou chu adonsah tan ahile, Mira in hiche adon chai jou a kon chun a imut ahung so in hitichun sofa chungin akijam in a imu tan ahi. Hichea chun doctor nu chu ahung tan, doctor nu chun hiche Grace molkang chu athah chu ahin choi in Max chu pe ding atin ahile, Quinn chun doctor nu koma chun, tua hi Max a imut nop laitah ahin, a imut pen ahi jeh ahin suhkhah nom aumpon, hichu kei neipe le chun ahung khah teng ken ana pe tange tin asei tan ahile, doctor nu jong chun henge bana atin apen adalha go tan ahile, doctor nu chun Quinn chu ahet khah lheh lheh, amu khah lheh lheh ahisah jeh chun, nang hi kahet khah lheh lheh, kamu khah lheh lheh atin adongin ahile, Quinn chun imacha aseipon, doctor nu chun asei kit in, kahin gel ding nahin, kahin hetchen tengle hiche laiya hi avela kahung kit ding ahi tin aseiyin adalha tan ahi. Hiche nilhah a chun Quinn jong doctor nu in a chun achen, doctor nun kot ahin hon a chun, ken jong nang kahet lheh lheh atin hitichun insung alut tan. Insung alut na chun aman jong doctor nu chu lou khat hi akap khum in doctor nu koma chun, kei iti neihet lou ham, thakhat a naitoh hon chula atin. Movie akipat na Quinn in nupi khat atha gotna ahuhdoh nu chu hiche doctor nu hi ahitan. Quinn in jong doctor nu koma chun, hiche nupi nu chu katha got ahin, nangin nahuhdoh e tin aseiyin. Chule mi atha nomna aphat louna ajeh hi, ama insung hi umlou ahitan. A insung mite athi chai a kona chun, mi insung kipah lai chu amu peipon hitichun, lou in a na atoh sunga jong chun, mi ijat ham chu athat in, tua tot aji acha atha got dan thu jong chu aseiyin. Doctor nu in hiche thu ho ahetna chun, doctor nu hin mi jouse koma asei ding ahi ahet tah jeh chun aman jong doctor nu chu lou khat hi akap khum kit in athat tan ahi. Alangkhat a Mira in a laptop chu ahong tan ahile, David kiti pasal khat hin call ahin bol tan, aman jong apick in ahile, David chun Mira koma chun, Mira in achapa natna doctor ho koma aseina lah a jao dan chu nakiseiyin, nachapa natna chu kahe e tin aseiyin, chule na in uva nurse khat naumpi u chu apha e, nabol hoi lheh jenge tin jong ahin seijin ahi. Mira in jong David chu koi ahi ahet lou jeh chun a profile chu ave in ahile, a profile a alim chu akicheh pon a blur deh duh jengin ahi. Mira in David chu David tahtah dan in agel in, ahinlah hiche David chu David tahtah hilouvin koi dang hilou, a in a aumpi nu Quinn chu ahin ahi. Quinn chun computer a chun a aw chu pasal aw in akikoi in, Mira chu phone call abol in hitichun ahoupi in ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah ahin Mira aloinu chu Mira te in chun ahung kit tan, amahon jong an aneh peh nu ahin, table chunga tui kikoi chu Mira aloinu chun ahin tat kha tan ahile akijah in, Todd asongkhol chu akot tan ahile, Quinn in jong asongkhol khel lah ding atin asongkhol chu achoi in room khat chu ajon tan. Mira aloinu jong chun room khat a bag galah ding atin ache tan ahile, mun khat na chun Quinn in Todd asongkhol ana nah peh chu ahin mudoh tan ahi. Hiche amudoh phat na chun aman jong Quinn in Todd adeichat ahi chu ahe in ahinlah aloinu Mira koma vang chun asei pon ahi. Ajeh chu seidoh hen lang hile amaho kikah a ama jeh a boina sohdoh thei ahi jeh chun aman jong seidoh talouvin thipbeh chan aum tan ahi. Hitichun phat ache chen ahile jan ahung hi kit tan. Jan hin Quinn jong chu David bangin akisei kit in Mira chu phone call abol in akihoulimpi kit tan ahi. Mira koma chun nachapa pha pha hinam tin adong tan ahile, Mira in jong khatvei nia achapa akise lhuh apohnat dan thu chu asei tan ahile, chupet don tah chun Quinn chun a phone call chu athat in agana thei bangin Mira umna room chun alut in agave tan ahile, Mira chu phone in ana boi in ahi. Quinn alunggel ahin, Mira hi midang toh akihou hi suhdoh jing ding, matdoh jing ding ati chu ahin, hitichun ama jong a room lang jon in ache tan ahile, lampi a chun Todd toh ahung kitoh lhon tan. Todd toh akitoh toh lhon a chu Todd koma chun aman jong, najinu midang toh akihou ve, tin asei tan ahi. Ahi chu, amani kikah a sagu nasatah a jeh a kikhensah ding ati chu ahin, Todd in ajinu atah a atahsan, alunga alungset chu ahin, Quinn koma chun, katahsan hih e, kajinu in tukah lah na ahatoh behseh jing jeh in, acholvalna lama jan jong imu theilou, noptah a kicholdo theilou a, lunggel gelna hinkho aman ahi, tin aseijin ahile, Quinn jong chu seibe ding ahepon hiti chu khatvei aga kol in, good night atin adalha tan ahi. Quinn in Todd toh Mira suhkhen teitei ding ati jeh chun, Todd alunglut lutna ding ahin aum jin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah ahin, kitchen ahin, Todd toh Quinn chu aum lhonin, alangkhat a Mira chu athou naipon ahi. Quinn in jong Todd chu lheplhah tei ding atin ahile, chupet don tah chun Mira chu ahung thoudoh tan. Mira ahung thoudoh chun, insunga bol ding toh ding jouse chu Quinn chun ana tong gam tan. Hichea chun Todd in Mira koma aseidoh lou vanga chun Mira chunga hin alung akham lheh jengin ahi. Ajeh chu tukah lah hi Mira hi sofa chunga hin aha imut in ahi. Hiche pet don tah chun Mira aloinu chun phone call ahin bol tan, Mira koma chun, ka birthday gift a pahcha neihin choipeh neihin thot chu kakipah val jenge tin ahin seitan ahile, Mira chu alung adong lheh jengin ahi. Ajeh chu Mira chun aloinu chu pahcha apeh khapon, imacha jong athot khapon. Hitia asei chun aloinu chu alung adongin aloinu chun, ipi le khatvei tou doctor ho kicheck up seh in tin aseitan ahile, hiche jou chun Quinn chu Mira komin achen, Mira koma chun, naloinu pahcha kapeh chu kei peh ahi e, ajeh chu nangin nahaimil tah jeh a ken nang khel a nang min a kana peh ahi tin aseijin, akihoulim lhonin ahile, hiche pet don tah chun Mira chu alung ahung vaiyin tol a chun alhu tan ahi. Quinn in jong Mira chu akaithouvin, touna lang chun apuiphei in, sofa chung chun atoupeh in ahile, Mira chun Quinn koma chun, kei hi doctor ho kakicheck sah angai, doctor ho koma kache angai e tin aseitan ahile, Quinn in Mira koma chun, doctor ho koma che angaipoi, ken nathisan hi la ing kating, doctor ho check up dingin thot tho tange tin aseitan ahi. Jan ahung hikit tan, Quinn jong chu David kisei in akiseiyin, hitichun Mira toh akihoulim lhon tan. Mira in jong a insung boina thil jouse chu David kom chun aseiyin, hitia akihoulim pet lhon a chun ajipa le achapa chu ahung lut lhon tan. Ahung lut lut in chun Mira in jong phone call chu athat paiyin, ajipa chun Mira koma chun, hungin imu taute tin akou tan ahile, Mira in hichea chun ajipa le achapa chu blur dehduh in ahin mu tan, hiche phat chun aman jong, ala che lhonin kahung ding ahi atin, ajipa le achapa jong ache lhon tan. Ajipa le achapa achedoh chun ama jong chu a imut ahung soh in, hitichun che talouvin atouna mun sofa chunga chun a imu den tan ahi. Phat chomkhat jouva hin aphone a chun Robert kiti khat hin message ahin thot tan. Ama jong ahung lim kit ahin aga ven ahile Robert kitipa chun, David kitipa chu fraud ahi bouve tin ahin seijin, ama jong chu alungvai jeh a chun a imut soh jeh chun don talou, reply talou a chun a imu paipai tan ahi. Jingkah hi ahung hitan, ajipa Todd chu ama kom chun ahung phei tan ahile, akoma phone um chu amu tan, aman jong phone chu aven ahile, David toh Robert toh akihouna ho chu ahin mudoh tan ahi. Hiche amudoh phat chun aman jong, Robert hi koi hija, David hi koi ham ti chu alungthim tan ahi. Achapa Max in jong, tukah lah anu a imut sohsoh jeng, jingkah jong geitah a atho tho jeng hi alung adong tan ahi. Ipi dinga Mira tukah lah imu mu jeng ham, imut bou abol thei ham, jotin in hin hetchen ding ahi. Hiche pet don tah chun Quinn chu Mira komin ache tan ahile, Mira in Quinn amu a chun akiphalam lheh jengin ahi. Ajeh chu tukah lah ama in toh ding tham ding aboipi behseh lou, Quinn in thil jouse ama bol ding ho kisan abol ahi jeh chun, Mira chu akiphalamin Quinn koma chun, nangin hichan geiya ka insung u nei ngailut uva katoh ding katham ding kisan nei toh u a, ahivanga ken nang aseh a kagelgel jeng tin akiphatlamna thu chu aseitan ahile, hichea chun Quinn chu akipah lheh jengin ahi. Ajeh chu insung mi bangin eigel tauve tin agelin, Quinn in jong Mira koma chun, ahipoi, nang hi naha kichol angai e tin aseipeh in, hiche pet don tah chun David a message chu ahung tan, hiche a message thot chu Quinn thot mama chu ahin, Quinn jong chun amun, Mira in jong, nangin nei suboi boi ho tin, David a message chu a reply tapon, hitichun natonga dingin akigongin, natong dingin achen, aloinu toh akimuto a chun, blood test kakibolin ahinlah normal ahin. Ka in uva umnu Quinn in, naha kichol angai e, naha imut angai e eiti chu atah bahbah hinte tin aseijin ahile, aloinu chun, na in uva umnu thusei chu haman hih o, doctor ho thusei joh haman in tin aseijin, ahinlah Mira vang chun aloinu thusei chu gel thupi in aneipon ahi. Hiche pet don tah a chun Robert kitipa jong chun message ahin thot kit in, ama jong chun aven ahile, Robert chun, David kitipa chun nangol bol got ahi, nachapa hinkho dingin a danger e, khatvei cafe in kimuto hite tin akou tan ahile, apehpeh na chun Mira jong in lang ajonin, in alhun a chun Quinn koma chun Robert toh kimuto ding dan chu aseitan ahile, ajipa in hiche chu ana jadoh tan. Hiche ajadoh phat na chun ajipa in jong Mira chu agingmo tan ahi. Mira jong Robert toh kimuto dingin ache tan, amani jong ahung kimuto lhonin, Robert in jong Mira koma chun, kei Robert kahipoi e, kamin hi David ahi e, ahinlah hiche nahoujipa chu kahipon, ama chun kei min amanchah a hitia chu mi ahouji ahi e, kei jong jinei kanei in, kajinu hi athi ahitan, kajinu damlou a chun hichepa chun mi khat message khat ahin thot in, hiche ahin thotna kona chun doctor che talouvin ama in ana boipi in ahile, hichea chu kajinu kajen dam joulou, kachan lou ahitai e tin aseiyin, lim chu avetsah tan. ahoupa limtah ve kah tan ahile thakhat chet chet ana hitan. Ahinlah a in uva umnu Queen chu ginmona hi aneipon. Robert in jong chingthei in atin amani jong ahung potdoh lhon tan. Apam lang ahung gei lhon a chun aga kikolto lhon in akivailhah lhon tan ahile, apam lang ahung gei a chu ajipa chun anung nung ahin jui cheh in thil jouse chu amu tan. Hiche amu a chun ajipa in hichenu vang hin eingol bol ahi, dongma dang anei ahi tin agel tan ahi. Alangkhat a Mira aloinu chu Mira te in in ache tan ahile Queen chu ana um in hitichun akihoulimpi in insung alut na chun aman jong Queen koma chun khatvei nia ton asongkholna nah chu kahe e, nang hin a insung hi nasuhboi got ham, nahin suhboi kha ahile kihet jeng ta, naneh kha ding ahi tin aseijin adalha got tan ahile, hitia achepi phet na chun Queen in jong thil khat hi ala in aluchang tah chu ajetpi tan ahile tolse na in akinei tan. Queen in jong gari in asemdoh in mun khat in aga ngai in, hichea athi den na dinga chun lou khat hi akap khum in ahin dalha tan ahi. Alangkhat a Mira jong in alhun ahin neh ding hi asem tan ahile, chupet don tah chun achapa chu ache in achapa amu phat na chun aman jong achapa chu aboipi tan ahile, hiche kah lah a chun Queen chun achemcha man chu pon in achon in ago in, Mira in akimupi Robert na kiseipa David te in lang chun ajon in, David changseh ana um in ama jong chun David koma chun Mira koma thil jouse nasei ta chu na atin David chu thil dang sei tam louvin athat tan ahi. Hitia Mira chemcha amana atha lona jeh chu police ho chun ahin khol teng leu, David hi Mira tha a angoh theina diuva abol chu ahin ahi. Queen in jong David atha jou a chun David a bag ahin kichoi in ahung jam tan ahi. Jan ahung hitan, Todd jong chun ju ahin don in hitichun in ahung lut tan ahile, Queen chun chance lahna in anei in, Todd chu a room a chun apuilut in asongkhol chu asutpeh got tan ahile, Todd chu akham vang a chun ajinu chu alungset nalai ahi jeh chun, thipbeh chan hiche lai room a kon kipotdoh in tin asoldoh tan ahile, Queen jong chun seibe ding ahepon apotdoh tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jingkah ahin Mira jong alupna mun a kon chun ahung thoudoh tan ahile, aphone a chun David message ana um tan, aman jong ave in ahile, jan nilhah a chun nachapa jeh in ka imu thei hih e tin ana kijih in ahi. Hiche chu Queen chu ahin, Queen chun achapa chu little boy tia akou ji chu ahin, hiche message a jong chu little boy tia akisut jeh chun aman jong hichea aumkhompi nu Queen chu ginmona hi anei tan ahi. Mira in Queen aginmo phat na chun, hiche tui ahalpeh ji bottle chu ala in agabung lha tan ahile, asunga chun powder ana kimix hi ahin mudoh in ahi. Queen in Mira tui adon jina a hi imut sohna lou hi ana halpeh ji a, ana donsah ji jeh chun, phat hichan chu imut sohna in abol in hitichun atamjo hin a imu mu jeng in ahi. Mira in Queen chu aginmo ahetchetna dinga chun a room sunga chun agalut tan ahile, alupna chunga chun lekha khat hi ana um in aman jong hiche lekha chu ave tan ahile, hiche lou adonsah ji, tui toh ahalpeh ji ho thu chu ahitan. Hitichun akimai lele in ahile, alupna noiya chun lou tamtah pi hi ahin mudoh tan ahi. Hiche pet don tah chun, Queen jong chu in ahung lhung tan, in ahung lhun lhun chun ama jong a room a kon chun apam langin ahung potdoh tan ahi. Queen chun Mira achapa chu amun muna apuidoh ji chu ahin, insung ahung lutna Mira amu a chun, atui koi adon lou lai ahi chu ahepai jengin aman jong tui thah hi ahin la kit in Mira chu adon dingin asei kit tan ahi. Hichea chun Queen in jong Mira koma chun achapa chu mun khat a puidoh kit ding ahi ati tan ahile, Mira in Queen koma chun, tuni nikho in puidoh da jeng in tin ajah da tan ahile, achapa chun, kache hon nge hiding ham, hiche langa chu ball jong apeh ji uve, anom a nom e tin asei tan ahile, achapan asei jeh chun aman jong akham jou tapon hitichun Queen le Max chu apotdoh hon tan ahi. Amani potdoh doh chun Mira jong chu Queen room chun alut kit in video record abol in, video record abolna a chun Queen akichepna ho thil jouse chu asei in, hiche abol jou chun aman jong ajipa chu phone call abol in, ajipa koma chun Queen akichepna jouse chu asei kit in, ama jong chu police ho koma che a Queen chu report bol ding tin apotdoh got tan ahile, hichea chun Queen chu inlang ahung kile kit tan, kotna chun akituh hon tan ahi. Queen in Mira in ahetdoh ahi, ahet hi heu chu ahin, hiche jeh a chu ama chu ahung kile kit in ahin, ahung kimuto hon a chun Mira koma chun, nachapa hiche lang khun um in, hung in che hite tin asei tan ahile, Mira in jong a bag hi a, a phone ho chu table chung chun adalha in, hitichun gari in akitol hon in ache hon tan ahile, hitia ache pet hon a chun Queen in Mira koma chun, phat hichan chu koimachan insung mi a eigel ji lou ahin, tua hin nanghon insung mi a neigel u ahitan, nang katha ding, nang panmun kalo ding ahitai tin asei tan ahile, Mira chu akicha lheh jengin ahi. Alangkhat a Todd in jong a in mun a chu ahin del tan, in ahung lhun a chun, ajinu Mira chu asam in ahinlah, Mira chu ana um tapon. Akimai lele in ahile table chunga Mira in phone adalhah amu phat a chun, Mira in record abol chu aven ahile, in a aumpi nu Kui chu mi phalou ahi dan ahin hedoh tan ahi. Alangkhat a Mira le Kui in jong ache che lhon in, in mun khat hi galhung lhon tan. Hitia ache pet lhon a chun, Kui in jong Mira koma chun, David atha dan thu jong asei in, David athana a, ama chemcha mansa, aman dan thu jong asei in, police hon ahin hol teng leu, ama amat diu dan thu jong chu asei in ahile Mira chu akicha lheh jeng in, insung agalhun lhon a chun, achapa Max chu amu tapon, hichea chun Kui in, hichea hi koimacha aum hih e, najipa jong mun chom a um hih in, nang hiche lai muna hi tha dinga kapuilut nahi tin asei tan ahile. Mira chu alungnat toh, alunghan toh, alhai phei in, chemcha lah a sutlih ding atin, chemcha chu ahung kichu lhon in, chomkhat jou a chun, Kui in chun Mira chu alol ameh apeh in, atha jing ding bou ahitan, hiche pet don tah chun Mira in akoma um Barton chu alah in, angeichang tah a akhetpeh tan ahile, Kui in chu akoma chun khohe louvin akijam tan, Mira jong apam lang in ahung jamdoh in gari akimat in, in lang jon dingin ache tan ahi. Achaina a hin, amaho insung mi jong kipah tah in hinkho hi ahin mang kit tauvin, alangkhat a Kui in chu David atha jeh chun, police hon athu ahet chet phat uva chun, ahinkho a jail tang dingin akoi tauvin ahi. Hiche hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin sei in, thusim thah ahung kit tah a sin, ana ngah jing u hite.